Karelang Kayaduanan. Paraking kapasalamatan ng Amelita Perez and family, Ronald Perez and family, Arvin Perez and family, Maria Dolores Perez, Maria Arlene Gonzalez, Mariel and Charles Castillo, Neil Christian Castillo, Charis Castillo, Teres Madison Castillo, Pio Sky Corowak, Nelson and Ethel Castillo, Sonia Hogan, Regina Quezon, Gina Aguirre and family, Regina Rodriguez, Lynn Alde, Marian Torres, Edith Avendaño, Blessy Myra Canlas, Yula Canlas, Henry and Labby Canlas, Rose B. Pasqua, Rhea Laureno, Aaron Gaze, Sherilyn Malit and family, Selena and Leon Watson, Jen and Sharon Malit and family, Joanna Santos, Cesar Maluntag and family, Nelia Santos and family, Cesar and Jocelyn Maluntag, Jefferson and Debbie Ann Santos, Dave Clarin, Jenalyn Maluntag, Rolando Pineda and family, Arthur Sabenya, Eboy Sabenya, Emeran Lydia Paras, Alice Eugenio and family, Corazon Cuellar and family, Tanueco Enriquez family, Daniel Mariette Aquino, May Sunido and family, Rogie Enriquez, Kay Endo, Rowena Nano, Lisa Aquino. Paraking aldo kay Baitanang Teresita Pineda. Paring Kapagdasanak, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Manalili Palacio family, Martina Elin de las Alas, Arthur Wilkerson, Alcantara family, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez, Maria Dolores Sarmiento, Alfredo and Sandra Salazar and family, Jonathan, Dian and David Salazar, Joseph and Wendy Garcia and family, Alicia Garcia, MJR Enterprises, Joseph Benedict Healthcare, Obel and Minda Garcia and family, Nancy Garcia and family, Remy and Edna Libu and family, Bobby Cortez and family, Erlinda Gandola, Kelby Gandola, Kerson Gandola, Luz Pineda, Debbie Ann Santos, Dave Clarin, Franco, Dale Clarin, Cesar and Jocelyn Maluntag, Jefferson and Debbie Ann Santos, Jenalyn Maluntag, Joseph Marcus and Angela Sophie Santos, Rafael Dane and Franco Dale Clarin, Vince May Ali Katakutan, Eileen Katakutan, Edith Newto Yoshida, Eric and Erin Yuna Laksamana, Ernie and Resi Laksamana, Sai Garcia, Dainlet Basilio, Ronald and Jamie Pino, Corinne and Ron Inigo Pino, Cindy Cadag. Parang maluwang kapaldala ng Edith Mercado, Bernice Canta, Olive Pasco, Marvin Dingal, Geraldine Adan, Luz Navarro, Debbie Santilla, Ainsley, Janelle Navarro, Efren Kanda, Roberto Aquino, Teresita Mercado, Marieta Aquino, Teresita David. Pangaditala po ng Caladwada, Riperesitas Valle, Estelito Valle, Ricardo Castillo, Diosdado Perez, Gregorio Hernandez, Roel de las Alas, Rosendo de las Alas, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Justa de las Alas, Sunny Pinca, Vicky Manalili, Adelina, Antonina, Joseph, Alieta Flores, Carmelo Basa, Romeo Basa, Rufino Santos, Amando Garcia Sr., Rosario Garcia, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tobiera, Dolores Calulo, Noel Aguirre, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Vicente Ong, Natalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Mariette Avendaño, Vincent Benavista, Fatima Ong, Arlene Salva, Roberto Wenceslao, John Concepcion, Ernesto, Teresita, Jaime, Dinga, Ramil, Lorenzo, Eso Mendoza, Anastasio and Loretta Macabali, Erasto Aquino Sr. Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Maria Consolata Ponsalan, Efren Enriquez, Diosdado and Clara Tanueco, Abel Tanueco, Angel and Ines Tanueco, Benjamin Francisco, Gabriel Coronel, Lisa Dizon, Paul Dunca, Ropina and Francisco
Angeles, Leonardo and Rodolfo Angeles, Elijah and Eufrosinia Dungka, Felipe Genoveva Angeles, Prince Cedric Pascua, Virgilio Pascua, Jose Pascua, Encarnacion Pascua, Restituto Vivian Julio Robert Dabi, Restituto Junior Rogelio Dabi, Alfredo Guzman, Josephine Dabi, Ernesto, Jose Remilla Anatolia, Sister Aurora Eduardo, Yolanda Adan, Venancio Adan, Eva Sahar, Rupina Angeles, Reynaldo Saladino, Rodolfo, Leonardo, Seferino, Felipe, Geneva, Eladio, Eufrosinia, Erlinda Galura, Josie Ebio, Domingo Ocampo, Ambrosio Ocampo, Miguel Ocampo, Andres Ocampo, Romeo Feliciano, Nieves Ocampo, Isais Feliciano, Nelly Pamandanan, Benita Alfonso, Bernie Alfonso, Hil Alfonso, Dodi Alfonso, Eduardo David, Pacifico David Sr., Soledad David, John Patrick, Trinidad Feliciano, Gloria Davis, Daniel Sambile, Francisco Padua, Sara Alag, Eliseo Alag, John Alvin Marana, Fermin Dato, Corazon Dato, Soledad Arca Parlas, at ding maldang kaladwa ang mga kailangan kimpakaluluning Ginoo. Ing mag-isa tamo po, Reverend Father Nolasco Fernandez. Pamponing anak, amponing banal Espiritu, Ginoo mantabi kaya kayo. Nginingal do iti, pagmasusyanta mo po yung kapiestan dari San Cirilo, metong monghe, at San Metodio, metong obispo, mi kapatad la po reti. Kasanting po, nung ding mi kapatad, banal lam pareho, meging santo lam pareho. Nya makanyan po sana yung panikwanan ng tamo, ing metong nga santo, metong nga banal, metong yang malugod, metong yang malugod at tao, a loving person. Nya ngining pagmasusyanta mo po, ing Valentine's Day, kaya beron kaya kayong Valentino pong Valentina, o Happy Valentine's Day po, kaya kayo nigrita lang Happy Valentine's Day, den kasiping tamo. Lulwal keng arong. Ing lugod, papasyagya, ing lugod, papadamaya. Nya ikay pong mintaketi mekad kayabiye o kayabe o ring kaya kayong kaluguran king biye, ing lugod, eyamo basta't lugod. Ing lugod, kailangan akawang istaya iapong mamakalulu. Ing peka makatas diling lugod yapin potang idaun me, ing kekang sariling biye, kalupa ng apo.
Ikayipwa daw niyang biyayo, giyang dirit nga ni. Adaw niyang biyayo king asawa yo, adaw niyang biyayo para karing anak yo, adaw niyang biyayo para kang apo, makanya niya po yung tunay lugod. Ing lugod alway tang nung nanong akwa mo, nune nanong ay biya mo. Makanya niya po yung lugod niya. So para karing penandit, eta mo po linugod kalupa ng apo. Para karing penandit, eta mo pepakit pepadama ing lugod tamo king Diyos at king metong at metong. Sisyan tamo po iti, manyawad tamong kapatawaran king Diyos ang malugod kaya katamo at mapamakalulu. Aminan ko king Diyos ang mayupaying totoo At kaya kayo kapatid, imikasala kong bina, king pamisip, pamimamano, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap, asukat ko sanang depat, kasalanan kong mabayat, ulinita ipanagapo ko, ang nuwa ng Mariang Kapilan Mambirhen, karin sablang anghel ang pong banal, at kaya kay kapatid, ing panalangin niyo ko kin Diyos aginuta mo. ing Diyos alubos mayupaya pakaluluwa na katamo at king pampatawad na ring kasalanan tamo idala na kata sa king biye alananga. Amen. Magkanta tamo po. O Diyos ay pami, king kapamilatan ding mikapatad as San Cirilo at San Metodio, biryan mo lang miyatdanan king sala ning kasalpantayanan ding bansang Eslabon. Managlus sana karing puso mi, ing sablang tuturo mo, ban ikami mo naman, maging balayan kaming atin pamisan metong king tune, kasalpantayanan at banal apami biyabye. Itiyadwan mi, king kapamilataning ginuming Jesucristong anak mo, ang mabibiyang pong mag-ari kambemo at ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alananga. Pamamasang ibat, king libro ning Henesis. Ingubingan, yaing pekatusong dili, karinga namal, alelanganing ginong Diyos. Nga nang mengutang ning ubingan king babahi. Tutupin ing binawal na kong mangan, ning Diyos king isanumang bungang tanaman, king mulahan. Pekibat ning babayi, king ubingan. Malyari kayang mangan king bunga ning tanaman, king mulahan. Subali mo, king bunga ning tanaman, ayatyu libutad ning mulahan. Sinabi ning Diyos, king emiya kakanan, ni tatagkilanman. Kabud daptan nyo ita, nga na, mate kayo. Dapot nga na ning ubingan, king babay, tutuyan, ko mate. Balo na ning Diyos, ing kabud mang kayo, maging anti kayong Diyos, amibuklat kayo mata, at abaluyo, ing mayap, at ing marawak.
Ikit na ning babayi, ing masanting yang lawan, ing tanaman, at manyaman yang kanan, abunga. At dapat yang pagnasan, uling babeyang kabyasnan. Inya kinangwaya karing bunga, at pengane, dininane naman ing asawa na, at menganya. Kanita mo rin, mi buklatla panimanman, at ikit da, ing lubasla. Inya pitungi dala ring bulong higera, at takpan ing sarili ra. Inyang dindamleng lalakad, king mulahan, ing Ginong Diyos, king maremla ng dake, ning patingapon. Ing lalaki at ing asawa na, sinalikutla, king Ginong Diyos. Busalda, ring tanaman, ning mulahan. Ing amano, ning Ginoo. Maligaya ya ing taong mi patawaran a kasalanan. Maligaya ya ing taong mi patawaran a kasalanan at mi pamanupaya king keyang kakulangan. Maligaya ya ing taong king Ginoo alang atraso at alang kapamiraitnan king keyang puso. Kanita linapit ko keka Ginoo, at pisyag sablang kasalanan, ang makasalikot kako. Ngako, ikumpisal ko king Ginoo, ing sablang kakong kasalanan, at keka namang deyo, ing beyatan, ning kasalanan ko. Inya ing balang metong karing keka tapat, maus siya king oras ning keyang kaligaligan, ang giyang datang man ing agus amasikan, ding keka tapat ela mirasan. Parangalantaya po, ing maya pabalita. O Ginoo, ituro mo kako ring kabaldugan tingke kang kautusan, at kako lang pamintuan king kapilan paman. Ginoo mantabiya kaya kayo, pamamasa king mayap abalita agpangkang San Marcos. Ligaya kaya o Ginoo. Pamagbalik ng Jesus iba't Tiro, linabas siya Sidon, at tinaglos siya king dagat-dagatan ning Galilea. Dinala niya king sakop ning Decapolis. Delare kaya ing meto nga taong maklak at pipi, at inawad da kaya ing itumpak nesa ing gamat na kaniting lalaki. Kelilwa ni Jesus ing lalaki karing dakalataw, binilino ring talirina
king balugbog ning pipi, linuraya, at sa kanetekilan adila. Kay bati na langaya banwa, Jesus, mengisnawi ang malalam at sinabi na king tao, Epata, nga nawari, may buklat kayo. Kanita mo rin ing tao may karandamya, milako ing pangapipina, at may kapagsalitayang malino. Inutos ng Jesus karing tao, king era panyabian iti kaninuman. Dapot nung kapilano binawal, kanitara lalong pemalita. Mga pamulalalang emunano at ngarang sinabi, makapagmulala in sablang daraptana, makaramdom no ring maklak at makapanyabino ring pipi. Pakamalang kong kapatid, ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Good morning po kaya kayungan. Happy Valentine's Day pong pasibayo kaya kayungan. So dakal po salamat, makibat kong masikan ngeni daramdaman da kayo, at kaybat makyabe ko karing kanta nung baluyo po at nung sintunado kayo, napakasikan. Po tamiyaway ang siping yun, po. So ngening Valentine's Day, lawan tamo naning lugod. Happy Hearts Day nga na po ning pari tinex nako. Ing puso, simbolone ning lugod. Inyapin Jesus, pepakit ne ing kayang puso. Ali po, atin tamong devotion king sagradong puso. Bakit king puso? O teking mata, o teking asbuk, o teking balugbog, o teking gamat, o bat eking bitis. Kasi po in puso, karing anggang parte ning katawan tamo, yamo ing magpainawa. Potang metod tamo, makapainawa yung aning katawan. Pero yung puso, titibukyaw, magobraya, 24/7. Buri nang sabyan nung yung puso, simbolune ning lugod. Kailangan 24 hours a day, lulugod tam. Amen? Kalupa na ning ngapong Ginoo. We were created in the image and likeness of God. Kailangan makiwangis tamo king Diyos, king pamaglugod na. Makanyan po niya, kailangan akawangis tayo ing Diyos king pamaglugod. Naning lugod para kaya katamo at kaibat na punit alawan tayo ing lugod ng Apo, Jesus ing ginutamo. Anya pong high school students kami, malwat na ito, atin tamang slam book, your name, address, favorite color nga na, at ning misan makabiliya, define love. What is love? Nya mag-review tamo po nano mo yung lugod para kaya kayo. Itang metong kasi inyang minunang panahon, magrosaryo kami. Love is like a rosary full of mysteries. Amen? Love is like a rosary full of mysteries. Lawin niya yung Santo Rosario, ating joyful mystery, ating sorrowful mysteries, ating luminous mysteries, ating glorious. Inyang may kumpisa kayo kayong talasawa, masaya kayong masaya. Joyful, masaya kayo. Pilan mong banwa, ginuko, mamaliwan. Amen? At tatandanan ko po, ating kong kesal, kaiba na ning kasal, may masyal laking park. O ning kaibat ng anyang kabang maglakad lang makanya ning babae, may takid ya. Kaibat inyang may takid yung babae, may sakabya. Kaibat ing lalaki, kitne, pinulot ne, ninano ka my love. Nga na mo my love, my everything.
Ano? After 1 year wedding anniversary, maglakad no naman, uling wedding anniversary. May sakab na naman yung babae. O ninano ka, mula-mulala ka kasi eh. Ngeni mula-mulala ni. Pilalapang banwa, makanyan po mamaliwa yung lugod tamo. Ing lugod na ning tao niya kailangan at intang debosyon king sagradong puso ng Jesus. Po? Kailangan tularan tayo. O rengalwa, kime, what is love? Define love. Tubig is water. Ilog is river. Put them together. There is no forever. Marala palang forever. Amen? Atin pong forever. Atin po. Atin forever. Nya ingke kayong pamakisawa, ding piyabe na ning Diyos, e no malyaring pikawan niya ning tao. Makanya niya po yung biyeyo. So medyo malabo ya pa po in lugod. At akit tayo po in tunay lugod. Ngakupin po tang ating kong kakasal, interview ko lang. Ngako keng lalaki, pilan lang piglolon mo, dakala po nga na. O ika, babae, pilan lang biglolo kaya dakala po. O ba't ka rin dakalo, ba't yung pinili mo ini? Kasi po malaguya nga na. Kasi po masanting yun. Kasi very understanding yun. Kasi panina kung agagana ka. Sinabi ko karela, o numong kaiba na ning kasal, may tsura kayo. Ngayon ka na kung adwa na pakibat yapin, pinili kay ni, uling kaluguran ke. Adustong liguran me, agyam pa pong kaiba na ning kasal, may tsura yaw, ingasawa mo, luguran me pamurin. Amen? Agyam pang minaliwaya ugali, luguran me pamurin. Uling, ing lugod tamo kalupa na ning Diyos. Nano yung tunay lugod? What is genuine love? What is Christian love? It is when you love the unlovable. Masakit po tang unlovable ya. Meging unlovable ya, ingke kang kaluguran kinbiye, luguran may pamurin. Amen? Nyapin oy ning lugod. John chapter 3 verse 16 nga na, God so loved the world that He gave His only Son. God so loved the world that He gave His only Son. Romans chapter 5 verse 8 nga na, God demonstrate His love like this. He died while we were still sinners. Iya po Jesus, meteya, kabang makasalanan tamo. Aluguran niya po yung makasalanan. O ning misan, may kasalayang misan ng asawa yung kukunan niyo mana, panitsayo na kengawang eh. Ali po, muli na ka. May kasalayang misan, pero in Diyos niya kailangan tularan tayo, in lugod na ning Diyos. God so loved, ganun na lamang ang pagsinta ng Diyos sa atin. Ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak. God so loved the world. When you love, you have to give. You can give without love. But when you love, you have to give. Nya pining Diyos, binyening anak na. Yakabut ing anak na. Binyene pa. Ngakupin po inyang magar ke seminaryo, neng misan niya kabuding anak na, magpariya, at no po kalungkot ding pengari. Iya kabuding anak na magpariya pa, anya pindi-discourage doring anak dang magpari. Iya kabuding anak na, anak, ikarugong anak mi, magpari ka pa? Masakit po ka rin pengari, niya nanong gagawan do, di-discourage do po rin anak dang magpari. Anak, kasanting mo, magpari ka? Bala mo yung pamagpari ka rin yung mga tsura.
Yan po. Pero, ibiyede pa mo rin. Makanya, there is that sense of sacrifice. Yakabud, inganak na ng Diyos. Binyene pa, inganak na yapin Jesus. Ing lugod at ingkang babi. Love is a noble act of self-giving. The more you love, the more you will give. And the more you give, the more you share. And the more you share, the more you lose. Ating mamako kaya kastong lulugod ka. And the more you lose, you just end up complete. Potang babi ka, karin ka mo maging kompleto. Amen. Dakala pong makasariling tao. Anyapin, what is sin? Sin is the refusal to love. Potang nakalulugod o itamagumpisa na yung kasalanan. Nya, we have to love like God. In kakatamong pialimbawanan king lugod, yapin, Jesus. Makasalanan tamo, pero ligura na katamo. Because that is the nature of God, to love. God is love. At uling lelangan nakatamo ng Diyos king kayang wangis, kailangan lugod tamong kalupa na. Nanong sinabi ng Jesus, in peka makatas diling lugod yapin, when you lay down your life for your friends. Ala nang migit pang lugod nga ng Jesus, subali mo ketang idawon mo yung sarili mo para king kaluguran mo. Adawon tayong biyata mo para kinapong Ginoo. Adawon tayong biyata mo para karingalawang tao. Ikay pong talasawa, adawon mo yung biyay kayang asawa mo. Huwag yang dirit nga nang tangmetong ka na ako. Nung eme adawon ng kekang sarili para karing alawang tao, eme mo na naman adawon in biyay mo para kang Kristo. Anyapin po yung ebanghelyong binasa ko na nung gawa ng Jesus, pepa kaya pa ning masakit, ing maklak, ing pipi. O ini po, tigkila na la rin kayang balugbog. Kay nanita sinabi na, patami buklat kayo. Physically, agawanan ng Diyos iti. Alaya pong lelangan amaklak ing Diyos. Alayang lelangan apipi ing Diyos. Alayang lelangan na bulag ing apong Ginoo. Pero laning lugod na kaya katam na ang gawa na. Pepa kaya pa nining lalaking maklak at pipi. Spiritually, nino pong nanong kabalduganan na nitiking spiritual. Ding maklak, ilapin detang biyasang makirandam kingamano ng Diyos. Ding pipi, ilapin detang magsalita tungkol king amang na ningapong Ginoo. Nyahita mo po itong sisimbata mo, kailangan makirandam tamo. At nung nanong dimdam tamo, yung sabihan tamo. Kaya katang Katoliko, tama masyadang magsalita tungkol king apong Ginoo. Makirandam tamo. Neng misan po kalupa na abak amaranon. Dengaliwa balako aintindihan at tangulang makanyan po at ang mababasa yung ama ng Diyos. Alipa na kakanyan, alipa na matutod ni. O nanong ipanaral mo, nung ka makirandam. Nyestong sinimbata mo, kailangan makirandam tamo kingaman na ng Diyos. Ating dimdam tamo, iya po'ing panaral tamo, potang lumwal tamo, nung ali, ikang ing maklak, ika in pipi king ebanghelyo. Nyalaya pong lagyo ning lalaki, sungking Biblia, alayang lagyo, buri ng sabyan, makayadres siya kaya katam. Mekad itamoing maklak, mekad itamoing pipi. Nya kailangan po makirandam tam. At kay batang makirandam, ying ipasyag tam. Amen.
Nyangeni ikitsuping lugod, ing lugod panimong isipan, ing ikaligaya na ning kaluguran mo. In lugod, it is not what you can get. It is always what you can give. Anya pining Diyos, binyening anak na, at dinawo ng Jesus, ing kayang biye, meteya, para kaya katam. Ita mo po, makasadyatang mate, para kang Kristo. O ini po, ikitsing lugod. Genuine love, Christian love, it is when you love the unlovable. Itang kalugod-lugod, luguran me pamurin. Kristo ligura na katamo, agyampang tamo kalugod-lugod, agyampang makasalanan tamo. Ligura na katamo. Itamo, kay batamong ay experiencing lugod, makiwangis tamo sana, king Ginoo. Amen. Talakad tamo po para king panalangin ding malda, kapatad, kapamilatan iting miyabi-yabi panalangin, mawad ta king ginutang Yesu Kristo, emo para karing kakatang sarili, ading sarilitang pamangailangan, none para king meto ketawan, nga tamong sumabi, Kristo, pakiramdaman mo kami. Para king metong balayan Kristiyano, manalangin tamo, king talapamye, kareng sablang bagye mayap, Kristong Ginoo. Kristo, pakiramdaman mo kami. Para kareng tatalan katungkulan publiko, manalangin tamo, king talapangasiwa, ning meto ketawan, Kristong Ginoo. Kristo, pakiramdaman mo kami. Para kareng mekitagon ngeni keti, manalangin tamo king pamikabalu kareng kekatang puso, Kristong Ginoo. Kristo, pakiramdaman mo kami. Para kareng mamaus kaya king kasalpantayanan, manalangin tamo para king pakalulo ning kekatang talapagligtas, Kristong Ginoo. Kristo, pakiramdaman mo kami. Ngeni adwantamo ing sarilitang kapagnasan. Manalangin taking Ginoo. Kristo, pakiramdaman mo kami. O Diyos sa igpami, daralong ke arapan mo kambening kasalpantayanan at lugod, banpurian in ke kang kayapan at tanggapan in ke kaming pamangailangan, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen.
Manalangin tamo, kapatad, bainting, kaya katamong dawon, matanggap yarapaning Diyos, ikpang mayupaing totoo. Tanggapan sana ning Ginoo itindaong karinggamat mo, king ikapuri ang pang ikalagayan ning lagyuna, king ikasaplala tamo at ning mabilog ng banal akapulungan. O Ginoo, tanggapan mula reding ayin, ayayampang ning pamilya mo, kaniting kapiestan daring banal mong talasuyo, di San Cirilo at San Metodio, amatula mo kaming tanggapan kambering puso ming mangapnong katapatan, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginoomi. Ing Ginoo mantabi ke kayong, iyat nayo ring puso yo, pasalamatan tayong Diyos sa Ginoo tamo. Tunepin karapat dapat at matulid, sukat at makakabos ing pasalamatan daka, king sablang pinandit at numan ka rin, king kapamilatan ng Jesucristong Ginoomi. Kaniting migpakumbabayang dinatang antimong taong busalmi, ti paraning sablang tingkamo kanita pang minuna, at biklat ni para kaya kami ing dalan ning pangakabos. Ngeni maninay kami at manaliking kamtan misana ing kaligtasan na mi pangakong miyabiye ke kami. Potangi Kristong Ginoomi, miyuman yang datang kambening maragulaligaya, ulinita kambeda ring sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe alang tuknang babiye kapurian keka at ngaming kakanta. Ikapin ing banal o igpa, ikaing sibol ning sablang kabanalan, ulinitay panigapumi, itugtog me ing espiritu mo, antibaying titipangambun, kareting ayin mi, ban pabanalanala, at para kaya kami, gawa na lang katawan, at daya ning Ginoming Jesucristo. At atandanan mi pa kanitang benging mi pagtaksilan niya, at bayo na ikwang dinaw, kusang lob dinaw ning biyena, king pamaylasan pong kamatayana, kinwaning tinape, at pepasalamatan akat pinuri, nganang sinabi, karingkayang disipulo, kuwanan niya iti, ikayungan, at mangan kayo kaniti. Uling itiyeng katawan ko, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan kinuwaning kalis,
pasibayang pepasalamat keko, at binyene karingkayang disipulo ngana, kuanan niya iti, ikayo man, minom kayo kaniti, uling iti ang kalis ning daya ko, ing daya ning bayo ampong alananggang tipan, ang mibubo para ke kayo at para karing sablang tao, banketa mi patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti, king pamigagana kayo kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, ngening gaganakan mi o mapamakalulungig pa, ing kamatayanan po ning pangasublinang mebye, daraon mi kekaiting tinapening biye, at ing kalis ing kaligtasan, lain ming pasalamatan keka, ing pepalarian mo kaming matampang talakadarapan mo at sumuyo keka. Ikamingan sanang misulusulo king katawan ampong daya ng Kristo, tipunan na kaming timong metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o igpa, ing banal akapulungan mo, ang makalaganap king meto yatu, bambiganap ya king lugod, kambenang Francisco ing papami, at Florentino ing obispo mi, Ipasiano ing obispo emeritumi, ding sablang obispo at pari at diakono, lalong-lalo na di Reverend Harold at Reverend John, ding religyoso at religyosa, at ding tapat susuyo keka king kekang banal akapulungan. Ganakan mula naman ding kapadad mi, aminuna ng pepainawa king pihong kapanayan, ning pangasubling mebye, king pakalulumo, idala mula at ding sablang mayang nabiye, ketang masalang arapan mo, pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan, karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kambening nuan a Birhen Maria duning Diyos, kambenang San Jose ing esposo na, kambening nuan apostol, at ding sablang banal, ami biyebye kalugod-lugod keka, isan Cirilo at San Metodio, king keka banding panawon, apurian ampong apaligayanda ka, king kapamilatan ng Kristo, akya kaming Ginoo. King kapamilatana kambenat kaya, igpang mayupaing tuto, kagum ning banal Espiritu, ding sablang parangalampong ligaya keka, o Diyos, alubos mayupaya, manggaman king alananga. Manalangin tamang bibnong kapanaligan at lugod kingig pa, karingamanong tiro na kayakatamo ning Ginoo. Ikaw
Bawas mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, banking kasaupaning pakalulumo, mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan, at mikabyus kami ngalang kasasagkulan, king sablang kanigaligan, kabang panayan ng pong pagsadyan ming panyatang ng mipnong ligaya, ning talapangabos mi, Yeso Kristo. O Diyos ay ikpami, ing ginuming Yeso Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mula sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mo ing kasalpantayanan ing banal akapulungan mo, layon meng pamayapan ng pong pisan metungan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyang pong mag-ari, manggaman king alanangga. Ing kapayapan ing Ginoo mantabi sa nakapilan man kaya kayo. Pakita mo po ngening mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kayangan, kapayapan. Peace be with you. Ning ginutang Yesu Kristo, ing makaibiyetune kapayapan at kaligtasan kaya katamangan. Tanggapan tayo uling nuwan lading mayaws kingapunan ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka. Dapat iyagas na yung amano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamu. O Ginoong manatili sana kaya kami ing tulang daralana ning sakramentong makakabo sa tinggap mi king altar mo, kaniting kapiestan dari San Cirilo at San Metodio, pagmalasakitan milasan ng ingatan ding kalam at tatanggapan mi keka, baming balong pagpakamalan ing kasalpantayanan, apig kalub mo kaya kami, at apakilala ka ring kaparaming tao, at
ing makapagmulalang ligayang pikalo mo karing banal mong talasuyo, itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Pamamendisyon at panalangin para karing magdebosyon. Ing Ginoo manatman tabiya kaya kayo, manalangin tamo. O malugod, aapong mamakalulu, pisyag mo kambening banala krus ing alang kupa sa lugod mo, king balen ay niwi mo, pakiramdaman nyo po ding panigapu at panalangin ding balang metong kaya kami, ding magmasusi king aldo ning karelang kebaitan, anibersaryo ning karelang kasal, maglakbe king aluwang bansa, ding mag-bar o board exams, ding masakit at mika kapanandaman, ipagkalubyo po ing kayadwanan alalapit ding maniga po kaya kayo, at tanggapan dang mipnong kapasalamatan ing kalam na niting ating utang alub, ababalikan mi, at bendisyonan mula ang timurin deting imahin, rosaryo, kandila, laru, akarelang darala, bansesen ing lugod na kaya kayo, kapamilataning bendisyon na iti, aganagana sana ing pangakuda king binyag, na yikam bukod ing karelang luguran, at suywan anting Diyos, manggaman king alananga. Birhen ning Lourdes, apong mamakalulu. Sa pasibayo po, ing lugod importantiya, we were born to love and not to hate. In Diyos, mi baitakit ing yato para lugod, para pikasaman niyo yung metong at metong. Deta mo pong biyasang lugod kalupan ng apo, ilang miras king banwa. Ing taong ngalang lugod, po miras king banwa. Nya sa mas nantamay lugod tamo ne po, ing lugod, ing paninang isipan, aliwang sarili ng kapakanan, paninang isipan, ing kapakanan dareng aliwa. It is always to give than to receive. Mo isipan nung nanong akwa mo, nung panemong isipan, nano ingay biya mo, kalupan ng Kristo. Kristo Diyosya, likas na yung kayang kadyosan, parangan kaya katam, migpakumbabaya, meging tawya, kalupatamo subaliking kasalanan, banitamong tao, maging kawangistaya, king pamaglugod. Tandanan tamo po, detamong lulugod, kalupan ng Kristo, ilang miras king banwa. Amen. Ulitan ko po, detamong lulugod, kalupan ng apo, ilamong miras king banwa. Nya kailangan lugod tamong kalupan na. Ing Ginoo mantabiya kaya kayo, at bendisyonan na kayo ning malugod a Diyos at ding kaya kayong pamilya, ingig pa, ing anak, at ing Espiritu Santo, ing Santa Misa mi daw ne, umetan na king kapayapan. Salamat king Diyos. Amen.